Hi guys, hiche song hi thil kidang tah khat ahin. Ama hi, hiche song hi gul, masanga gul na he ti loi ang umin na. Gulpi song kisoh he ti loi ang umin. Hiche thil kidang tah khat ahin. Suithu semthu dinga tahsan um behseh pon na. Hiche Thailand mun khat na um ahin. Kho neocha khat, twipang khat na hita hi. Min ana mudoh ahin. Abang khat nung chun kidang asauvin, ahou loi ang aumin. Ivetna hile, gul toh kikhetna imacha umlou, kibang chet jeng ahi. Neokhat jong semthu dinga ginchat behseh hilou ahi. Tia thil kidang tah khat ahi. Local mi ho tahsan dan a hi masanga hiche gulpi hi ana um a, song kisoh ahi. Ahilouleh gaosap chang ahi ti loi ang ginchatna thu seiyun. Ahinla koimachan ahetchen pon. Ahivanga ama umdan, alup dan hi ivetna hile, alupna muna thidan dan a um toh kilouvin, thidan a ahilou ahile song kisoh paipai ham, ahilouleh ipi ham khat chu hile kilom. Gul vang chu alen lheh jengin gul tahtah dinga hisap ma hile.